Ka oti te tapahi i ō paipa katoa, ko te mahi e whai ake nei ko te wiri i ngā kōhao. Mō tēnei, me tango e koe e toru o ō paipa whā-inihi te roa. Ka kite koe, kāore pea i tino whā-inihi katoa engari he pai tonu. Kei ngā tohutohu ngā ine tūturu mō ngā kōhao kia wiri ki roto i te paipa. Engari, ko tāku tikanga kia māmā ake, ko te whakatau tata i te wāhi waenga, kātahi ka tohu i tētahi ira. Kātahi ka neke atu pea ki te henemita kotahi, ā, ka tohu i ētahi atu ira e rua, pēnei. Ā, ka mahi anō ki tērā taha. Kātahi ka whakawhiti au i taua tauira ki ngā paipa whāenehi e rua e toe ana. Kāore e tika kia tino pū, engari me ōrite te tawhiti o ngā kōhao, nā te mea ko ēnei hei wāhi here mō ngā pūkaha. Ka oti tērā ka tango ahau i te paipa, ka whakatakoto ki roto i te purimau, kia anga whakarunga ngā kōhao, ā, me whakamau kia kaha. Ka whakamahi ahau i te mata wiri nui, nā te mea he mata kōpiko te paipa, me pupuri pai te wiri i te tīmatanga, ā, ka wiri mā ngā nekeneke poto, kia puta he kōhao iti tuatahi. Ina puta taua kōhao iti, kāore te mata wiri e neke haere, ā, ka taea te wiri kia puta rawa ki tērā taha o te paipa. Nō reira, ka tīmata anō mā ngā nekeneke poto, kātahi ka wiri kia puta rawa. Mēnā ka neke te paipa i te wā e wiri ana, me whakatika anō tō tūnga. Ā, ka wiri i ngā kōhao katoa. Pēnei taku kōrero, kāore e tika kia tino pū, me ōrite noa te wāhi nā te mea hei here noa iho ngā pūkaha, arā, mā ngā here taura. Ka oti i ngā paipa e toru te wiri, me wiri hoki ngā kōpiro katoa. Whakatakotoria ēnei ki roto i te purimau, whakamaua kia kaha. Katahi ka kuhu te mata wiri ki roto i te paipa, ā, ka wiri tika iho. Me mahi tēnei ki ngā kōpiro katoa e 10. Kāore e tika kia tino pū, me tika noa te wiri whakararo mā te paipa.